Tere päevast ka minu poolt. Rõõm on näha, et te olete ikka pikka päeva vastu pidanud ja tahate veel infot saada. Aga ennem kui ma oma nende slaidide juurde lähen, mis on tõesti vähe, tahan tänada Andrast oma meeskonnaga, sest tänu Sirjele õigemini olen ma siin selles protsessis sees ja kindlasti ka tänu sõnad Haridusteadusministeeriumile, et selle valiku tegite ja Tõrva linna sellesse koostööpartneriks otsustasite ja valiku tegite. Et kui tänast seda päeva siin kuulates, siis käis ju läbi see mõte, et 5 karjääri saavutus peaks olema. Ja ma hakkasin mõtlema enda peale, et üks ongi mul jäänud vist. Et olles 15, ütleme niimoodi, poole oma elust koolijuht, põhikooli ja gümnaasiumidirektorina, siis nüüd ametnikuna 7 aastat maavalitsuses, mis kohe uksed sulgeb. Tiina oli väga hea mõte ja ilus ütlemine, et tema on tütarte maale tooja. Siis mina võiks öelda, et mina olen poegade maale tootja, kuna mul on 4 poega. Ja ka see ütleme, roll on ju hästi oluline. Ja neljas muidugi on siis oma valitsuse ütleme, valdkonnas tööl oldud, nähes seda poolt. Ja ma arvan, et need 2 asja kokku panna. Haridus, ütleme, valdkond, huvi hariduse vastu ja selle tegevuse vastu ja samas omavalitsuse roll, kuidas omavalitsus võtab seda siis vastu, on selline sidususe poole pealt hästi oluline. Ja nii. Et kõige alguses sai ju valmis pandud sellised mudelid ja ma toon välja ühe mudeli, mille pärast ma sellega välja toon. Põhjus on selles, et kuna keskmeks on kohalik omavalitsus ja ma ise isiklikult püüdsin vaadata, kuidas selline ütleme, võrgustik tööle hakkab. Et täna võime kindlasti siia juba juurde lisada, aga ma ütlen, et neid mummukesi või rõngaid kindlasti tuleks juurde veel, aga ma arvan, et see on üks, see oli hea pagas, et kus saada need inimese kätte. Ja mul on praegu 2 praktilist kogemust, kus üks on saanud ära õppida ja lõpetada keskkooli. Gümnaasiumharidus on käes, nüüd ta töötab Austraalias. Ja on õnnelik, ütleb tagasisidemine ka, et väga tubli, et sa mind tärgitasid. Ja teine tugev mees, kes huvihariduse baasil püüdsin nagu tagasi tuua elule ja tegemistele, on tagasi läinud oma esialgsesse perioodi. Ehk siit järeldus, kes ikkagi tahab, sul võib tugi kõrval olla, et sõltub ikkagi inimese endast ka. Et anna seda tuge nii palju kui tahad, aga lõptulemus on ikkagi see, et ta laskub mingisse faasi tagasi. Kurb muidugi sellest. Kui me rääkisime, üks teema oli ju, kui me seminaari korraldasime, haldusreformi valguses, ehk täiskasvanud haridus haldusreformi valguses, et millised probleemid siin hakkavad tulema, siis võib-olla kõige olulisem on tähelepanu pöörata sellele, et valdkonna vähene huvi COVID-e poolt. Ehk kui siit tõime küll välja, kus peaks olema, kes ametnikud peaks olema, aga täna ma räägin ju selles, et me oleme haldusreformi tuuldes. Et haldusreform on toimunud, otsused on tehtud, vallad on liidetud, nüüd on Eestis 79 oma valitsust, 226 või 7 asemel, et see kaugenemine tegelikult täna tekib. Ja selles suhtes on mul väikene hirm, et need samad, see töö, mis on Andras kenasti nagu algatanud koos Haridusteadusministeeriumiga, võib veidikene peatuda, võib pidurduda. Et ma loodan, et need inimesed on olemas ikkagi ja hoidke seda võrgustikku, mis meil täna teil on olemas, et need sidemed ei katkeks, aga ma toon sellise näite, et täna selle haldusreformi osas on pandud paika ja otsustatud juba selliselt kiiresti, ilma, et seda struktuuri põhjalikult läbi analüüsitakse. Kui loomaarst hakkab juhtima haridusvaldkonda, siis on päris suur küsimärk. Et võib-olla ma loodan, et see eufooria läheb üle ja hakatakse ka sisu peale mõtlema. Nüüd, millised suundumused edaspidiseks? Panen ikka südamele Andrasele, kes on ainukene lipulaev siin Eesti Vabariigis koos Haridusteadusministeeriumiga.
sellepärast et Haridus-Teadusministeerium on huvitatud täiskasvanu hariduse poole pealt ka. Et olge need kaks tugevat jõudu, aga kaasake kindlasti külaliikumise, Eesti külaliikumise kodukant. Ta on juba kaasatud, eks ole, aga hoidke seda võrgustiku veel, sest nüüd see asi läheb veel kaugemaks. Omavalitsus on läinud suuremaks, siis võib-olla see kogukonna, ütleme, kaasatus võib nõrgemaks jääda, aga kui te hoiate hinges ikkagi seda külaliikumist kodukandi, ütleme, nende inimeste näol, kes täna veel nendes omavalitsustes on, et siis ma arvan, et see side ei katke. Ja tõin sisse ka Eesti koolijuhtide ühenduse. Kui side küsis, et milleks seda vaja on, et neid ei huvita võib-olla, või nende valdkond, vabandus, mitte ei huvita, vaid nende valdkondas ei kuulu, siis ma ütleksin, et see on tegelikult oluline partner. Et täna me oleme ju kaasanud alushariduse inimesed, lasteaedade juhid ja nii edasi, kus nad saavad kokku nende vanematega ja teavad, kes on siis jäänud koju või ütleme, nende tee haridust ei on jäänud pooleli. Aga koolides on ju tegelikult lapsevanemad ja koolijuhid väga hästi teavad, millised vanemad nendel lastel on, kes koolis õpivad ja sealt on see potentsiaal võimalik kätte saada. Et minu soovitus küll, et kaasake koolijuhtide ühendus ja kui see võrgustika siin allapoole läheb, see on toimiv. Mul on selles usku, et ka koolijuhid ju täna ju võtavad tagasid, et selles osas, kuhu on nende lõpetajad läinud, kes on jätnud pooleli, kui nad ei tee seda väga pikka perioodi, aga mingisuguse sellise ajaresursiga nad ikkagi seda vaatavad. Ja see on üks võimalus. Ja lõpetaksin võib-olla enda selle sõnumi sellega, et kui te vaatate päikese valguses ämbliku võrku, mille niidid on hästi omavahel seotud ja väga tugevad, siis ma loodan, et kui me tahame, et see täiskasvanu haridus liiguks edasi ja need inimesed saaksid ka ütleme, tagasi elurütmi, siis see täiskasvanu hariduse koostövõrgustik peaks olema samasugune. Nii kui üks niit seal katkeb, nii see võrgustik hakkab kõikuma. Tänan! Suur aitäh, Kalle Vister!